ס'איז זייט די יארצייט פון הייליגן בת עין, איינע פון די main יסודות וואס ער איז busy דארט אין זיין ספר אין בת עין איז במידת הענווה און די גנות פון מידת הגאות. כמעט יעדע שטיקל וואס ער רעדט וועגן, רעדט ער וועגן די יסוד, די עבודת השם דרייט זיך ארום ארום מידת הענווה. דאס איז די ענווה, עין נון ו' היי, so עין נון איז 120, ו' היי איז נאך 11 איז 131, איז בגימטריא 131, אזוי ווי סמך מם אלף למד, די נאמען פון די סמך מם איז אויך 131, זה מזה ברא אותם, די כח הענווה איז מבטל די כח פון די יצר הרע, די כח הענווה קען מכניע זיין די כח פון די יצר הרע. זאגט ער לגבי זיך, אנשים כערכינו, קען מען זיין זייער גרינג בענווה, פארוואס? ווייל אויב מען טראכט אריין אין אונזערע מעשים וועט מען זען, there is nothing to write home about, סיי אונזערע מצוות זענען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און אויך ס'איז דא גענוג און נאך עבירות וואס אונז האבן נאך, זענען מיר גארנישט, ס'איז נישטא מיט זיך מיט וואס זיך גרויס צו האלטן. אבער איינער וואס איז שוין טאקע שלם במעשיו, וויאזוי קען ער לעבן בענווה? וויאזוי קען ער זיך טאקע האלטן קליין? איז די עצה, קוק אויף די עבודת המלאכים, וויאזוי דינען זיי די אייבערשטער? זיי טוען באימה ויראה רצון קונם, און ממילא עט ער זיך האלטן גאנץ קליין. איז יעקב אבינו געווען די דוגמא פון א איש השלם, די פסוק זאגט ויאבק איש עמו, ער האט מלחמה געהאלטן מיט יעקב און די עיקר מטרה איז געווען ער זאל צוקומען לידי גאות, עד עלות השחר, ער זאל זיך דערהייבן, ער זאל זיך האלטן מיט א התעלות, ער זאל זיך האלטן בגאות, האט יעקב געזאגט כי ראיתי אלהים פנים אל פנים, ער האט זיך אריינגעקלערט, ער האט זיך אריינגעלייגט אין די עבודת המלאכים, ער האט געזען ווי גרויס די מלאכים טוען זייער עבודה, דורך דעם ותנצל נפשי האט ער זיך געראטוועט ער איז נישט צוגעקומען צו קיין גאות. ס'איז א הדרכה פאר אונז אויכעט, א מענטש האט א נסיון אמאל מיט גאווה, ער האלט זיך גרויס, קודם זאל ער קוקן אויף זיינע מעשים, מ'וועט זען, ס'איז נישטא מיט אזויפיל מיט וואס זיך גרויס צו האלטן, טאמער זעט ער ס'ארבעט נישט, ער איז ממש אויף אזא גרויסע מדריגה, קוק אויף די מדריגה, אזוי שרייבט ער, קוק אויף די מדריגה פון דיין חבר, עסטו פארדינען צוויי זאכן, קודם כל עסטו זען יראה מעלת חברו, און ער וועט זען אז ער האט חשוב'ע חברים, עט ער זיך שוין נישט אזוי שטארק גרויס האלטן, נאמבער two ער וועט זען, ער האט נאך plenty וואס צו לערנען און מיט וואס זיך צו וואקסן, ס'איז נאך נישטא מיט וואס זיך גרויס האלטן, on that note, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, thank you for listening.